O te whasisilatu o toi amatalioneta un manga al fono au fai tu la fono. O te tāpala o fionga i sui Palemene mo le lafo. Aftai, o fionga al fono ftalai. O mātou wa manoa e whapena fweo na mātou whaftai. Lau fionga male, i o lau whai ngā luenga al fono. O manatou leua, so i aloma, o ngā waule, o ngā sua Palemene. Mo foi fasili ngā malos. Wale tātou ngā luenga whaftai tau tua. Whaftai le. Ngā lofa le tua. Ia wale nei aso. Ai o le lalare tulai. Mo le nganga whalo alo. Ono le tau mawhainga lava. O le tātou ngā luenga e pi ona e le so. O leo mata watu o toi titi ona maea leo le tali al malo. O te whatua i le lafo mo le suia o a tātou i tula fono mo le aso fono le nei e whapea. Le a whau au pea a tātou tau almanga te ia au lia le i tula e tasi. No whai leo sa tātou malolonga. Toi whau au ai le i tula e lua i leo oli. Whau au ai se ia maea. Whaitango whatolu o le tula fono tau whaofi. O le whatitau ina o tupe lua olua lima, lua olua ono. On tātou tōl pō ai lea. O le lafo lema le whaalalo lau whionga le whonga whtlai. Whalua. Whalua le whionga le ministau tupe, whapea wholea le ministau tālonga malanga o mo le fia ma le whionga le ministau whamasnonga. Ia, o la whaauau tātou ngā luenga tūso le lafo whamaunia. O le siri, po la whamaunia le lafo e uwhina asa no marioi. Au ese le le ai. Iwa manu malole ioi. O le a whawau tātou ngā luenga tūso le lafo whamaunia. E whatatia ese tau manga mo le malolonga. O lo whapenaun sau no le whionga le ministau whamasnonga mpulenga tau whamasnonga. O te tāpala o whionga le ministau mo le whawawina o lau sau noanga. Whaftai lau a whionga le whongtalai. Mo lo wamnoa. E il manatu mawalunga o le wa umanatali sua le paia o le Palemene o Samoa, mo le toile nganga whaftai lau a whionga le whongtalai. E me se foi le tanga venga. E toi whawau ia te tala nei tu malo, leo wo mai i minister o ngā venga te tele. Nau a whionga whongtalai. A pea lau a whionga le minister o ngā venga te tele. E ele awala i tono le matonu o le awala le e whetau lai ai, le ai ma le awala le i taunga malala. Awala le a whio atu i sa fata. Le talo le awa whionga, whamole mole, pe le mawhai o na toe whaataina le awala lea, ia ma toe whaawau ia ala vai. Ia awala so ita inga ma le atu sa fata. Awala le awala lea al matonu, lea al malo. Ia e whaingo whie ai o na so ita mai. I taimi o fono i marua, ia me se fo i le fono tele i me tisi. Ia o langona, me se fo i le wheo ai o tangata. Ia nga i le malai valele, o le tapsanga le la o whionga, le minister o venga tele, pa mole, ia se i tati atu i o tafa male anganga whaalo alo. E whamanato tu fo i le awala kolosi lo i tonu o lo i tu malo. O le awala le i aili tali tonunga o umon pasia le taimi taruai, e le minister o venga tele taruai. Ia wa uma sia sina e lua ua pasia o le afatino. Ia o le anganga mawalalo ma le whaamole mole la wa whionga minister o ngā tele. Ia se ia lo whane. Ia le awala lea o sio uitu malo. Ono mai lea ili minister o onga. Na wa whionga le whonga talai. Whaamole mole ma le anganga whaaloa. E tu atu pea i ma malo le whainga malo. E talo sanga inai ia totongi ia whaia onga o e kālesia. A e kālesia umai tono Samoa. O le talo na wa whionga fitalai ia pe le mawhai o na whaatino ina le malo le totongi ina o whaia onga o e kālesia umai tono Samoa. Ia o wa o i lesi lo iai le puna vai o le ola. Ia wa fui lea o ina o alo ma whanau o si o tātou nu. O le talo atu lea i lau a whionga le minister, ia e mese lau a whionga fitalai.
ia mo le talusanga aua ia vaenga mana umia I tono si o tātou atunu. Na wa fionga le minister o si o manga talusanga atu maleanganga whaaloalo e le te le lava se apitanga lua lea fi angolo totoe e le ato se lau mita ia na tu atu pe yo o tafa famole mole ia awa au te me so tu ia tai ia na fainga le o ainga ia e le time o le so tu ia tai ia ma PCI o la to mot me le talo tuai maleanganga whaaloalo minister o si o manga ia fatati atu yo o tafa maleanganga whaaloalo o mai le minister o fatoanga ma fainga faiba e manatu mawalunga sa tarsanga foi le pa inga talwai ia se palau e fisosoani o lo itumalo o le tumalo fala au aina o le ala tarsanga I maleanganga falo se palau e mfai ona fisu furi sai ai le palapala ia wale fainga o tonga la au wale upumoni o lo itumalo le tale tolu por fadva vea wa nga I mai fala au aina le market a wale tautu aina o le tatu atunu o le mele mna o mia se palau e fa malu ai le pala tu lo fa fong ia wale toina o pi o mi kamako ku kamo ka pisi mo ken ia soko mo isalai ia wale fong ta ma fa le tatu atunu o le soso ani atu de o se tu alalo le la fionga minister fa toanga ia lua ia o talsanga foi maleanganga fa alo ia se va fa ngota alo uitu malo pe no utar foi le taimi o sola ia e mole tupe maua lo uitu malo ia awani to tangi mai le malo se tupe fisosoani me fai o uitu malo le ala na tar sanga la o fionga le minister pa to anga mfanga faiva ia se va fa ngota ele ngata lai sosoani lo uitu malo ia ai au nga foi sosoani tupe maua le tatu malo ia le awina atu le ai fafu o me le ia fa tati atu mamalu le o tatu mtanga venga me le nganga fa alo ia ona angata mai ila ia ole o mana onga nei tu malo la o fionga fong talai ia e fia mboli le nganga fa vitai lo ainga ia ai me se fo yo lo itu malo e fia mboli le nganga fa vitai e yo ainga ia tu mamao o ma ua ainga I fale asiu ia me se fo yo tina matua matama matua lo itu malo malo ainga lo papa au New Zealand Australia ma America mo le toai le nganga fa tai tele la o tuta poinga ila fionga ia pa tele Josefa ia me se foi tau simtanga venga ia Jacob faluti ia me se foi o lupe fa lela le ai ia o la tuta poai ia ma soso ani mai awa foi di time yo tula mai o fainga palota ia mo li foi le fa tai ila o fono fa vai committee o fono fa vai ila o tuta poinga ia me se foi lo tu al faiba awale nei fa mo tele fita mo fainta ia ona utala ia te uto ia uto mo le file mo mal no to maulalo ia maleang malu le awa tau fa mo ia uto ia be ia o fai masui o le tatu tu malo ia wa fa langa mai al malo o te mo le toi foi le nganga fa tai le maftanga I fa da si me le pone ila o fionga tai fono sola I peni ia ai me se foi le pikopo ia pepine male tola inga sola I moila ia ai me se foi o tu fa fine mal malu o mato ainga mal maftanga I fa me le fa tai tele lo tu wanga lei fa tai le lofa e fia mo le foi le nganga fa tai se mato ainga se o tolua mala fa nau ia fa tai mo la auto lau ngalwenga sa fai a e tapuai mai fautua ia wale nei fa moe le nganga mawalunga ia taimbo mo le palota mo atu ia sa wala matayau matapena la uti e taitastasia ia taimine wo mista ia o tayau ma ia wa inu wale ti taimi uma malo fa tai foi
le on sai tele fita ma fainta no mai ia whawhitai lava ia te oi se o lua ma se au whanau ia wala au tau ta penanga mo le toi whawhitai se o tina matua ia maua ma tina matua lo ainga ia me se whai o Samoa nei ia whai wa toi se tala se mantu ainga i whale asiu o fitia fo i le au pongisa ina matua lo mantu ainga i wha se fo i le anganga o le atua ia whionga ia tamapa ma le sau whainga le nofu asua whapsalai ia wha se le anganga o le atua Setelai ngai apua manu ma le whanau ia o lo soifua le atua e pule me uma ia awale te yang toi sauninga i le aso atai au me lea ia o le atu le anganga whaftai lawa whionga le whongtalai whaftai teli lava mo le abanoa ana alofi ni matasi o le talo ia utu pupuina pea fulo o ula i le tō whama i le atua ia maua pea lo fingalo ia wale taitaina o le tātou maotafono ia wanu ia tele fono o le Palemene on sifuru ma le valu ia au te keitangalo whamulmole laua whionga le minista o tupe whawhitai tele lava mo le tala matongo fia o le tātou tupe ua langona le fiafia langona le whawhitai iae ia awa le tala o le tupe le au whaatofutausia mtanga venga le malo ia wala whaasoa ma le lufi lima lei ia wasi o tātou atunu u tala le tupe i le lua i le sefulu ma le valu le nei pa inga ia o se tala lea ma le anganga whaloalo manu ia telefono Whamalo whaftai saunoa i lau whionga le minsta o lo tau aveina le mtanga luenga o whamasnonga o tūlanga tau whamasnonga le ngata i lea o komisi o whainga palota ia ma le komisi o toe fuataina o tulafono o Samoa whamalo whaftai tapena whawhine toanga whamanuia le atua tusai le walauina ma le tausia o le mtanga luenga ia manatu o lea se e mai se tasi foi o mtanga luenga o lo tau aveina le whionga i le minsta ia o le mtanga luenga le whatau mo o tā longa ia mai se foi ala ngā oa o le fia o tangata o le tātou watunu ia tu atu le manoa i lo whionga le minsta manuia le saunoanga tai lau whionga i le whongarwhon au le iau sa mato upu le ute o le whamoe moe lo tūla iatu le whangasolonga o tari whaitau o le malo mo mua na whaleo le loto le whawhitai i le tapua inga ala wa whionga le whongfutalai ai meisio le nei Palemene mamaru ai a sa moa o ao a o alu atu a tātou tama whanau mo le tauina o tau o le mawhauwhaunga e ala i tālonga ese sa whapeona whaatino le whaiunga o le vaiaso na se mawai atu nei o le whetū Samoa o le toa Samoa whaatasi ai ma whaipelenga whawhitai le titi whaitama ma lo le tapua mo mori foi le whamalo ma le whawhitai i tamari o alo ma whanau sa whengai ma nei tau siniong whamalo whai or whaiva whawhitai le loto atunu o le alama le tau nuunga o le tau sinionga sa whapeono o tau whengai ai to e oso foi le la o le aso fau ono sai maloto tele ta wivi pea ma fina finau mo le anga i le lumana na o whionga whonfutalai o te fia fo e whai lo atu i le nei Palemene mamalu ma le whawhonga tapu ai mai a Samoa o rei tūlai ono i le afiafi o le asto nai na tenei lua sfuma le lima Oketopa lua lima i le taimi Samoa sa mai ai le tālonga nisi foi o alo le atunu sa whai masui o Samoa i le tālonga o le pi
I lātou I lalo ai le 2,000 le mātutua le Oceana. Sa whaia lea tā longa ma tau sinionga I sini Australia. Sa mau ai le tau lea ia Shane Palemene, le tasil pine aulo, ai lua pine siliva. O lea alo le atunu, o se tama whanau mai ngā utawai. Ma papai sa tau e sowa. O le isi o tau lea, o le susunga ia Rail of Po. Mai le awhio anga o sa le au le sowa. Sa ia maua pine aulo e lua, ma le lua pine apa mamea. Ma lor finau, ma lor ta alu whatau sana. O manuia le atua, wale anga iatu le lumanai, ma nei tau mawhainga uma. O lea walilingo wanu, o pau fo le fatu, o tapu usi lo tato tai au. O lea ua tala pasina mafua, na I ultoa ua puna I manu fau. Ua le alofa la vea I o le atua soifua. Ale I lava se upu I lo ngutu fa uta le di ie. Ua e sila fia lava. O te alu e I fea ai lo wanganga. O te sola e I fea ai o luma. A whai o te alua e le langi o iai lava oe. A whai foi o te whawhala so moenga se ori whauta o iai lava oe. A whai mo au a pa au le tai au mo nofo le tulu inga le sami. E tai mai a te au I le lava mea e lou au. E ta ofi mai foi a te au lou au tam tau. Na uwhionga whawhitalai, a wai whatasi nei suis whono. Ma le tātou tāle sanga whawhitai le atua. E peo na e saunia I lau uwhionga I le whawhitalai. Po lau susunga na wafu sosani o lau loto le whakasai wa te lautu. I le pūlenga a whaleata. Wa manuia le atua I lau sunga le wafu sosani mo lau wala wina. Veia le nei a manoa to file mu. O te moai whatalofa mwhatolo watu. I le tapua I ngā tai o e kālesia kemsiano uma. I Samoa, mātunua I mamao. Whatalofa atu foi a ona tofi o tala le rei. Lo ngā lulua I mapuno nou. I so se tau vine ma so se kālesia. O lo turi vai ai luma o le atua. Whanono manu a wase manuia o Samoa au. Talo whātu I lau whionga whongwhitalai. Watalo whātu le whawhonga tāpuai mamai. Nana whionga le li Palemene. Sunga le naule le male toa le watea pulata I vau Fosi Smith. Watalo whātu I lua whionga le sase lua. Sui Palemene le malo. Whapele mamalu le kapeneta. Watalo whātu I lau whionga le taita. Sui taitai o le tuangai. Ai ale maualunga o sui mamalu le Palemene o Samoa. I lana paia inga lo na sifulu manawalu. E pei ona tau au fia I nei. Watalo whātu I whaulunga o matanga luenga. Whala pot tonga tuma ote le malo. Watalo whātu I lau sunga le whailau tusi. Lau sunga sui whailau tusi ma le ofisa le whono au. Tulo watu le tapo inga.
Lau fionga le ama malu le tato malo. Malau masiofu. Tulo watu sa fainga o tau fionga sui ar fono sui to fia. O tau masiofu ma o tau faltua. Fiola wa fionga famsin siri. A fionga ili mta maitai ar famsinonga mawalunga. Fiola wa fionga presidente. Fiola wa fionga si presidente. A fionga presidente lango. A fio to wa fionga ili mta maitai ar famsinonga fanua maswafa. A fiori mta mai tai whamasino whai tumalo. Ai ale mamalo le tu tino le whamasinonga. Ul paiala wale a wale a fio ainga mo lato tama. Tama mo lato ainga le usonga ya tu mua mapule. I tu au malataua ainga le tai ma le vao fonti. Fatalofa fatula watu le tapo inga na ya tato uso isai. A war fainga maloa tutuila manu. Le fiola fionga kovan sili ma le lutena kovana. Fiola fionga presidente ma otto senati. Fiola fionga fofutalai ma le ma otto sui. Fiola fionga le famasino sili ma le offiso famasinonga. Pa yala wale a wasua ma le vai fanua. Ufo mai tulangi tu au malataua. Sa ole ma le lau niu na Aso Lua. Fiola la au namtas. Fioma pu ma fatuyo le motu. Toto le whaleula. Ma le mamalu le manua tele. Pa ia Samoa. Ma i manua tele se ia pa ia Philip Purtu. Na to ai manua malo. Lea waifo mai. I le maot to fono le Palemene nei. Pa ia o tato tu malo. Angai o le maunga nu mela lua. E le ma fai o na whangaloina oi. Ai ngalo ea oi a whea. Se teimi o na ua whea tu lea. Ai te apoi maia. I le launga la o tau sui. Se itaria iniso ma ta upu ta ua. Sa la ngā iniso sui ma malu le Palemene. O whionga le sumi sta. Sui whiriwhiria le tu malo. Whapaloto pa lau ni lua. Lau to wha whiu pon whasio wasa. O whionga lo whisiri ma le pa io le tato mtanga ruenga. Tapu ai maia. O leo le a usau noa. Lau whionga le whongwhitalai. E le pongi sa le maota le nei. Ia le nei mtanga ruenga. Leo whai ngoa le mtanga ruenga o talonga. Maala ngā oa mo le fia o tangata. Pa ua le nei o le mtanga ruenga. Lo iai le upu fia. I nā tātou fia ia. E whau le mtanga ruenga. A ole lona lua i lea. I lau sui. Ia minista wa tūlai mai. E tau a vea ni nei mtanga ruenga. Tānu ina wafatu tō tasi. Ma a vea ma se tasi o mtanga ruenga.
tuma oti le malo. Na ua fionga whawhitalai, i le taelo le loto, ma le anganga whawhitai. Whawhonga mai ala ua fionga le ri parmia, ono lauto finga, wa e amana ia ai lo whatawa. E whai ma se tase o sui, o lau ka peneta mo le nei pai a inga sfur ma le valu al Palemene. Whawhitai whalo alo, o lau pule lea. Mori foi le nganga whawhitai, i le sa taua vea le tofi ministai le pai a inga taluai. Na ua whionga le whaulurungo na inga malos. Na ua whionga la mutia, Rico Pasau. Tu sa e malo tūlai mai. A wale taitaino le matanga luenga. Whamanuia le atua. Inisio la sanga la whenga iei ma la ua whionga. O whionga le whawhitalai, na o mai leo se upu. I tu sai ma ta upu sa la ngā inisio sui mamadu. O le manu lau ti wa whata oto le neim ta ngā luenga. O le tau la mua lea. Ia tū mā te e Samoa i lana whatinonga. I tū langa tau tālonga. Ma ia maua e ono tangata anu uma. Awa noa tutusa i tālonga. Ma ia ola fia fia. Ma soi fua manuia ono tangata. Tau whenga whawhitarai. O se fisiri tele tu lai mai e whapea. E whapea whiona au sia le matanga luenga le nei whare pō. A leo wa whaleo ina. Ma whawhonga mai. I whina ngalo sa wharia. E sui ma malu i lava yasu. Au wala au sia aile nei manu lauti. Maana ao iai se tala i se taimi o muni muni ane. O le upu moni. E mana o mia le minista ma le matanga aduenga. La o tou lango lango. Ma la o tou whataua. Na ia sa ua o le whatinonga. I le ngata inu ma whioanga. Ai mai se foi le atina ina I tutonu a inga ma whale a onga. O whionga whawhitalai. E nao le toa walu lava sui. Ma malu sa sau noa ma whene nei mtanga luenga. I nisio ma ta upu ta ua ma leo ngā. Ma mori atu lau whawhitai tele. I sui sa sau noa. Sui mamalu a whale alupo. Sui mamalu a palau tolu. Sui mamalu a whasale leanga numel tas. Sui mamalu a ana alofi numel wha. Sui mamalu a whale la tai ma samtau. Sui mamalu a si umu. Sui mamalu a leipata I tu pai lalo. Ma le sui mamalu o vai maunga numela mua mua. Na ua whionga le whawhitalai. O sui mamalu nei o le Palemene. O te wha upuina o ni sui matua mātala. Toi mamau le sila sila le atina ina o ala ma whanau. I mea tau talong. Ai lau mauri mau. I nei usifono. I nei a whionga su usifono. Pe nasi tō tas. Pe tō lua. Sui sa lau tutu ai le lalolangi ma Samoa. A tāle vi o le fua. O le tau au ina o pine aulo le taimi o tā alo.
A le tō tele o nisi o sui mamatu. E le ai se anga wa ai tūlanga tau tālonga. A le uwinga o lau whawhitai. Sila mamao. Mo le numanai o alo ma whanau. Na wawhionga whawhitalai. I le tū whātasinga. Ma le au te tele ma tā upu. Sala ngā ma whātātanga ina i nei sui mamatu. O fale taalo. O fale korengi po tim. O malai taalo. O nisi o malai taalo. O uma na tau au ina atu iai nisi o soani e malo. O nisi o talo sanga. O ni malai taalo fou. O lo whamau ina fo ni whinangalo ni so sui. Mo le whatu ina. Ma le whasia ina se Institute of Sport. Mo le tātou atunu. O lo au mai le sui mamalu i Australia. E whai ma whataita inga. I le tūlanga mawalunga o ratou tapenanga. O ana au taalo e mafuai. I le lei o le lako institute. O whamawina fo i niso whautuanga. Ia whai an tau sinionga, tournament. I totono i tū mālo i sawa. Ne fo ilo whamawina niso whautuanga. Sa tuina mai a niso sui mamadu. Na ia mana ia le mālo. Tūlanga mawalunga. E o iai le whatinonga e alo ma whanau. Ana tunu e whamanu ia ina i pine. Pine euro. Pine siliva. Pine apamea. I tau wanga e peo talonga al Pasifika. Talonga malo le tau purenga. Se i whaaua watu iai le omni peka le lalolangi. O tālonga uma sa tuina mai. E peo na whangaina e sui mamaru. Ai mai sa o lātou tārsanga. Lea o whamauina uma. Maalo iai for komiti. Whiriwhiria lātou te ilo iloina. So se tārsanga. O le nei komiti. Lo safa ia ia fionga i ofisini. Pulisini lango anisa matanga luenga le malo. O fala tonga tumaut. No to fia i lalo whenga whawai. Ale matanga luenga o le lato matawhaioi. O le lufi ina. Ma le whaso ina o le seleni. E peo le whamatu mai le pakete matanga luenga. I le tupe o lo tala noa ina nei. O whionga whangwhitalai. O le melea ia o tau o whionga i sui mamalu. Sa o tau tala sanga mai. O le mātou tua lalo. Lafo mai la o tau whātua tuanga. Ia te au nei ma le minister lango. Ai maison matanga luenga. O amana onga la amba whai na whatino le nei tala de tupe. Whawhitai. O a whai tarsanga wale o iai de whasoa. O no sai de nā tala de tupe le luolu ono le luolu fitu. Tātou whamata whai le lei. O whasolo maalie le tātou ngaluenga. O na tātou mauai leo le fia. Tātou tau nuai se tau nuunga le lei. E au pito sini atu no na matango fi. Na o whionga whawhitalai. O nisi ea vaenga.
Sa whapeo na la ngai ni so sui mamadu. E peo na mātou tamu whai atu. Na o mai leo se leo le nei tu malo. I nei vaenga e fia tal sangain. I lau tūlanga whawhai puli. Na o whiongan mistanga luenga tele. O lo iai le whaka. I le masina o Februari le lua o. Le whai unga le kapeneta. Mo le whai o le awala le angai atu le i sa tolpai angai utan mai lau mei. Mai a i whangamalo i talangi o le langoto, Beach Resort. Na o whionga ni mista, sa au tarsangaina le whionga ni mista le pai inga taluai. Ia e peita iane, e pei whatar sua. A ia mana tua lelei, o ti a konto ina le tarsang. Na o whionga ni mista, o le soa vai. O le mātou nuu i whangamalouta, ta talo atu. I le vai alo a ngai atu i sale aula. O le matua le nei tū malo. E wha malu iai. E tamā iai, e tina iai. Fia o otu iai se vai. O la o atu le vai lei ngā auto sa ton pai. A e toi lavo le anga iai tai i whangamalouta. Whionga ni mistar tia seo manga. Taringalu. Vaenga sa iei whanma o te le mai loa po le whionga ni mistar tia seo manga. Po le mistar ngā luenga te tele ono le a fia a seta le malo. Taringalu. Le nei tū malo. Vaenga tonu sa iei whanma i tuai. Le tu sifo le langoto. Mo mia ai se tane ngaru. Sio manga wale soi fua manui o tangata. To lua sui fai pule. Le maotane nei o loo whapeona. Iai pi tanga i talatu le langoto. Ai leo mawhai na tala sanga mo se tane ngaru. Me lea la wafiongan mi star sio manga. Neo whao atu tau sanga sui o nei tu malo. Ia, le ministau ele ele. O le uso. Nā wato ai tau nu atu tau sanga. Ale iuni la kapia le tuatane. Mo le toi whao ngā ina o malai. La kapia lo yuta ni mesa iaile. A onga wai po uri. Na wafiongan whanfutarai. Tasi le no foanga taua. Ne angaru na foanga sa whapuna whanau ai le soifua o ina. Ma le ola ata mamai o tupulanga o savoi. Ai talo whai. Ua whai eri to ngala awa le whores. Me le lau whionga ni mista. Tō mai a lau pule. A e ioi mai nei, e whaitai au. Wa leo te minister o tā long. Ia. Na o whionga whawhtarai, na o mai leo sa utalai le, tapua inga. Le anga e le whaingo fie, le whainga whiringa Samoa. E ala na whainga pālotan se mawai atu nei. O mori atu le nganga whawhtai le tapua inga. E le tu whale o tamā o le matanga luenga le tu o tāne. O mo whionga sui tai whono le kale sia man whatua. Lau sunga le toina. Palemene tau ni ili man purenga le ngangai o le maunga. Lau sunga le toina pinelu. Man whaletua ia sea tata.
Ma le mamalo le pulenga le ngai fo maunga. O fianga komiti fatonu. Lau sunga le toina amuia se wala. Ma le fale tua ia tiresa. Ma le pulenga le tua sau. Fafitai mo le tapo inga. Fafitai mo rau tau talo. Ma lo tapua. Pa ia tato matanga luenga. I lo pulou far tala lelei. O a wartia konto ino matanga luenga le tuotane. Mai lava I patamea. Se ia pa ia tufta foi. Ele fanga loina le tapo inga. Ale lau o tamau le kalisia. Lau fionga tai fono lau sunga toina stastime. Lau sunga fai lau tusi o komiti. Amuia se wala. Ai sa fa inga o tamau le kalisia o au sa moa matunui fafu. Ma lo tapuai. Fafu taiti talo. Moni atu de nganga fafutai au na le tua tonu se tu malo nganga e le maunga nu mela lua. Lau sunga fai lau tusi o pulenga. Lau sunga ta vita kirisimasa sala fiti. Mane fatua. Lau sunga to ina VOC. Lau sunga siaki umanga man fatua. Lau sunga tau simtanga luenga. Me titisi a vau lau sunga fai mata man fatua. I lau sunga aria le patri man fatua ya funga lele. Fa fe ngai ngare faka side le. I lau sunga tapana tupola man fatua ya te visi. Fa fe ngai ngare kalesia le fale lua I sa tol pain sa fa. Lau sunga le sosoni katolito I sa fa. Lau sunga le sana. I lau sunga pasta eri. Fai fe au AOT I sa fa. Lua sa se lua bishop ta purenga. Bishop pipi ma fo. O walota I fanga malo mo mua. Ma fanga malo lua. Ele fanga lo ina. Na yo matua fale nganga. Tau lo tonga viriamu. Ma le fale tua ya sango. Ma lo tapua. Fafitai talo. Wa iu manuia feeling al tato tu malo. E ala ina fai nga palota. Ono la o tou tapua talo. Le pai o le tato tu malo nganga o le maunga numala lua. Na o fionga foftalai. Ya mata tu sai se ya pa ya sif. Fiola o fionga le maveve yuta. Eu ilavan ai tau malele mamao le fionga le nofo matua. Le fionga ya sui sala prentana. Fa lupe le vao tulou. Na fionga ya lilo. Pa ia lea awale fio like sapesta. Laltai la tufai martino fa. Mala mamalu ya te oele matautu. Patalo fa atu pa ia ora inga sama ya ba. Sumata ia mala inga sama ta ya. Laltai la to fa le tangata maungoa. Male mamalu ya sato le pai. Se ulua fanga malo. Wada fioleng sa pestam lo to mapu. Dala tai mamalo no fo solid fariva. Ma upu ya te oe mataut. Se ulua le lepa. Wada fioleng sa pestam lo to mapu.
na le tai le faleiva ma lou mamalu matau se o matou nui ia vao o fio le maupu lau sunga le ota ma le ainga sa le ota fio le ainga sa pesta tai na lo fo sori le faleiva ma lou mamalu matau se o matou pito nui sa le e fio alo lilo mai ava na la tai lo toto fa sa le tuna ma le vaina le lepa se o matou pito nui vai pauli ne fio pese sur suafa mautele na la tai le farfao sufia ma le mamalu ia te oe le matau o paia ia o mamalu ia ulu fanua o le tatou tu malo ia amata mai fanua tanu o tia tele matau tu sininga me farfa maoi male ia vao tulanga me fa lotoa se ia pa ia malo amata ai matua le tu i fale torpai me farfanga malo o tua vai tu o wa ainga e lua e tausi e sale au e pai ai o le tatou tu malo le tu vai o fatu ma tausi sa o ama tamaita le malo se le tu malo e tu pulanga talavou se yo i alo ma whanau whaftai tele lava leo toi au mai lo tou fatu tuanga ni nei pai ainga e ale le tofi fai pule o la o tou pule lea moni foi le nganga whaftai le komito fon whawai i laua fionga le sui tai fono laua fionga i lau tou whare sao whamoe tau e vile ma le mamalo le komiti e tu sai ma le tatou ngā luenga whai whatas i le lufi ina o le miliona o le tatou i tu malo i le paia inga taluai malo ngā lulue e le whangalo ina nisi o tamari ma whai launga whale tua matause o le tu malo sa la lango mai a o ta pena atu mo le whai ngā palota i lo o tou anga lelei i lo o tou ngā lulue ma le whamaoni ma le whalongolongo tinga o leo wa tau ai manui o le tatou whamoe moe lau sunga le li matua mataia whai ngā suenga wa e wha e le lava ono lau sa iri malo whamalo whaftai lau sunga le pule aonga le kolisi a moa sunga e lim tamai tai whai aonga whaftai mo whautuang lau whionga whaftalai no mai leo sau whaftai sui sa matou tau wā lau tō whangaru wau vema e o tia le lotu ona e tasi tā ua se wa muri o le nganu wau le tia o le uso o li e tasi au wā le pai o lo tō wā inga na pule ai ona o awa lo tu lai le tofi o le ala lea whaftai ta alo whatau sala lau tō whavalu na whaitoa matai a katai mautekti whaftai ma lo ta pena ma lo whatalo whatamari e le whangalo ina e no whaasuafa se wa muri se o matou nu se wa muri utumisa se wa muri malanga taritua se wa muri fale ulu se wa muri fale vao whaftai la o tau whai aia a whai o la o tau whalo alo
ua lafo mai ata ua wale tausiga lanu a le ua tino mai palota le lua olu o tasi palota le lua olu o lima ne lava tatou te tutu faatasi faafetai tele lava na ufionga foftrai no atu lea se leo na itama whanau o seu tu malo lo alala mpapa au ya tunua mao whapito au ngafa se upu nei tu malo i sini Melbourne Australia whaftai mo la o tau sosa ni mai o aile au na o tau manatu mai ai o tau wangale lei mai o tau walo rofa mai o tau fōai mai a wa maria o ila o tau whalo alo i le mawhai ono o tau laura wina o tau swafu ai leo pua o ale sila whanga le atua lo o tau wafu liringi o le tatalo lau tau sui ia whamanuia le atua seo tinama tua ia la sanga ma seo wa inga sa su fiai manase i Australia whaftai manatu mai le whangaloina whaftai na yo uso na yo tua whawhine e wilawa na whengai se tasi o tua whawhine ma mai o tino vai atu pa ia na maota o le tua whaivavenga o le tua whamalolo whaftai e tu sai mono o tau la lango mai whaftai na manatu mai i lau nofo atu do tatou wa inga sa wai whaleo le anganga whaftai se o tō lua mo se au whanau se o watari o lo i air kolisi whawhaiwhau i malua o lau tau laga i ofu i le atua ono sai ma lo teli whaftai tapua o te manuia le palota le lua olu atas a e au i malua ia Oketopa le lua olu atas lea la e whauina nei a November la solua sfuluiva lua olu o lima a lea ua utulai o au o le minsta o le kapeneta o le pai a inga lona sfulumalvanu whaftai atali whaftai tani mana i le nganga whaftai i la wufionga profesa na usunga le ni pule man whantua ia inga whaia onga man mamanu ar kolisi manua whaftai atu sai mala o tau tutalo i la o tau whamanuia mai a wale whainga whilinga le atunu ia ona whatai leo sa mato leo no whionga whanfutarai la seu no mato vai whanua a le nganga whaftai man whamalo e tu sai ma le tapo inga se o tatu tu malo oi foi wale o atu yai sa upu e leo pong sai de sila whanga le atua ai o lau tatalo le atua pula te tele ia tau i atu ia na wala i leno sila fia le sila manavai lo o tau afutoto ma lo o tau o afuriling lo whionga whanfutarai talo fai sau tō lua tōru sifurma le ono tau sanga o au na malo e ala le whai aonga wa e ma
Manuia o le atua. Tapu ai mai. Whawhitai whalo tele. Whawhitai mo whautuanga. Mune atu le ngang whawhitai lau whionga i le sui mista. Ai mai sor pulenga. Lau whionga lau fisiri man pulenga man tanga luenga. Whawhitai atu sai mo o tau la lango mai. E le whaingo fia le tātou ngā luenga. Ai pei lawa na mātou whai atu i aso le tātou whailo inga. Tātou urima whātas. Tātou nuti mea whātas. E maua lava tonu le lei mo le atina ino malo. O le tātou whai tonu whātas. Lau whionga whangwhitalai. Foi mai leo stala. O mori atu lea nganga whawhitai lau whionga whangwhonu. E tu sai ma lau whatautainga le whaingo fie. I lau tūlai mai la matango le nei pai a inga. Whamalo whawhitai. Malo le on sa. Malo le whapalpale. E ei lava taimi e te le tau sisi e le tū la whanu tū mau. Ai whamua mua le tātou wā. Wheloloa. Whamanuia le atua lau tūlai mai. Nā fwoi se whawhongwhonga mai le pai le nei Palemene. Ai mai se fwoi se whawhonga Samoa wao. O le ase upu. O le a fwoi se la whonga o le tauta mali ilo tau whawhonga. Ia. A mai e toi anu mutui fiti ilo na wao saa. Mātou te nofo nofo ai. Mātou te talo ai. O wāli se manui o Samoa mo atai au. Ia sa mātou tala lea. O whionga whangwhitalai. Tātou te talo whai whatas. Ia manuia Samoa. Ai mai se whao pe ai o lana whionga di Palemene. Man whatafa ngase ngase. Na o whionga le di Palemene. Amu ia lo ngase ngase na le tasi lo au. O foi mai tūlanga na. Lua afe sfultolu. Nanga whawhitai, le whionga taitai o le tuangai. Mo le vaenga o tongino lo pide 5%. Whapea ai o le atutongi atoa. Se lau tolu sfulu afe lo pide. A leo se fulu lua tausanga. Talo an toi whafoi mai e le atua le ola manamalos. Me lea i whionga taitai o le malo. Ono sai. Maloto tene. Usta i whatonunga al fōma. Te toi foi mai foi. Toi whapopo le atua nisi tausanga se 5 o walo soi fua tautua. Manuia lau whionga whawhitalai. Manuia whionga sui Palemene. Pa ia le kapenet. Na o whionga taitai. Le tuangai ma le sui taitai. Whangia le atua. Manuia le nei Palemene. Manuia whalulunga matanga luenga mwhalapo pitonga tumaoti. Lau sunga le whai lau tusi, ma le ofisa le whono. Whawhitai mo tape nanga uma. Whamanuia le atua lo tau soifua tau tua. Sanga tuluia le atua lo tau malos. Ma whafua loe le atua lo tau soifua. Ma whamala malama le atua. Me pong sa warthenga iei mananga luenga. Ia manuia le tapo inga sau tu malonga ngai maunga lua. Tātou whailoai. I le asasar tātou whainga me. Manuia le Palemene. Manuia le nei tanga luenga talonga alanga oa marfia fio tangata. Ia ai ola tui fiti le lofo le tua. So i fua mai manuia. E pei lava o uputomua o lau saunoanga lau a whionga le minsta. Pau lava leo le mtanga luenga i eile upu fia fia. O atala fo ia fo le ai ma se whau i la vea i lau saunoanga. O fia fia ato le maota. Whamalo saunoa, whamalo ta pena. Ai mai se fo i o lau tūlanga, pūlou whatala le i lau sunga le. Tia kono to inga le mtanga luenga i tuatani. Whamalo whawhitai. Alo whangia le tua lau soifua ma le wala wina.
awa fo tausia o matanga luenga o talonga ia ai mai se wala nga o e mau ai fia o tatou tangata whaftaitele lava ia ua tatou o mai i le afionga le minstau tupe ia o le atu le avanoa te sau no ai ni finangalo fo na whalia ma whea ai le mine le matanga luenga o tupe ia tula i mai ala o fionga le minstau sau no manuia lau sau noanga malenganga whaloa. Patai la o fionga i le fonga fetalai mo lo wanoa. Pamalo fo ta watai i le mauta al Palemene. O te whatalo whatu i la fionga i Palemia ma lau tapua inga. La fionga i sui Palemia ma le kapeneta malu. Le sui fonga fetalai o le mauta ma le saufa inga o minista langalanga. Patalo fal taitai o le tuangai ma sui taitai ma lo oto saufa inga. Le saufa pito e le ono foia lo no foa ma le mamalu o sui o le Palemene. Le failau tusi o le fono ma sui failau tusi ma le paia o le ofisa o le fono. Saufa inga o whaaululunga le malo. Pala potpotonga tu maoti ma le mamalu o le atunuu. O lo maua mai ale nei so ta inga. Malo se fo manuia, malo le langi mama. Te whapa ia te fo i le whaafonga tapua i mai. Si tata watu nuu, sa moa wao. I o mamalu wha le tala le lei. O mamalu wha le atu nuu. Ma o mamalu wha le malo, tu lona ia. Le whaangalo ina fo i tapua inga le tata a inga le motu i se sai. A watu tuila manua. Tainane le tapua i mamao mai le paia ma le mamalo Samoa o lo alala mpapa au i atunu e mamao. O fea lava le tafua le lalangi o lo e tapua i mai ai ma tautua si o tatou atunu ma le malo. Patalo fa foi i le paia o lo i tu malo palauli sifo o palauli numeritas. Maitanga, si utu, salai lua, satu yatua foi lunga ma foi lala. O saufa inga o whawhia ngai ngam paltua. Te mali im whai launga whaletua ma tausi. Tupulanga talavou, maalo ma whanau iti. Patalofa i o ainga o lo tapua i Samoa nei mātunu i whaki. O sio tina malantapua inga, papea le tamao le ainga ma le whanau. Tato mtanga luenga tupe, tanga luenga le MPE, ia ai mai sei fo il tato ainga o lo fa popo mai, i lalo le baba ainga le minista o tupe, ia o te ofo alofa, ma o fatalo fatu. Ai mai sei fo il minista langolango tupe, ia te ofa ia asiata. Lawa fionga le fonga petalai ma le malo suyus fono. E te mua atu le nei pola sanga i le autu. O le whaasoa lima le lei o le atua. Wa tatou masani il whata otoa Yesu i le lima a reto mai a e lua lau. E leto e tau whaailo le vabenga na whaia Yesu mai le evangelia mātai o sfufa. I lona whai upa sfufa se ia o lua sfumaltas. E winga i le whangaina Yesu o le lima afe o tane, a e le i whaitau wina i whawhine ma tamaiti. Le au soo sa popole i le uti o le whasoa, o na e lasi manao, ma le whaatua tua waititi. Pe whape whea o na whasoa i le moto tangata, le lima a reto, ma le i a e lua lau. O le atunga lunga lea o lo popole i ai le au soo. E na ona pau a lea o le wha polo lo iai. O le fesili a le so o loto popole ma le atu atu vale. A wha pe fea o na lava. A o ai fo i se vabe na te mawhai o na wha soa. O ai fo i se poto ma se ata mai po se polo fesa na te ngapa tau lima ina le uti ua iai.
E tasi a le whaitau le au so. Tā alofa ua pupu lima ma ua papau le laulau. Whai mai la tali le au so ia Yesu le whai upusu fitu a mātai o whapea mai. E le ai ni a tātou mea i nei. Ua nao a reto e lima mai ai lua. Ai o lo whapea mai fo i le mori maua mātai o ilona whai upusu fulvalu e whapea mai. Ua whetala i atu o ia. Au maia i nei i a te a. A al fasili la wa fionga i le fonga whetalai ma le Palemene. Ai se ai ave ai a Yesu. O le tali e ave i le alii e whaasoa li ma le lei. O le whaasoa e tutu sai tangata uma. O le whaasoa e le whaapito manui atas. E tutu sai le poto ma le balea. Le maalosi ma le vai. O le taualoa ma le taualoa. O le tangata ofisa ma le whaifatoanga. O le ainga e ma ale le soifua ma le tamau ainga. Ma le ainga e te le lona tamau ainga. O le alii e malia ai lau mana o i mea lelei. A wā o ia o le alii e whaasoa li ma lelei. O lona lua, ia ave i le alii e lava matatoe. O le ala popole lea o le auso. Na o na tau atua i a reto e lima mai ai lua. Tasi ale whaitau o le auso. E le lava, e le tofu. A o le tāua lea o le ave i le alii. A wā o ia o le alii e lava matatoe. E na te whaalava so tāle e lava. O mea wale o iai le tau apa le malo. E tali tonu e whaau e le ali. A whai wa uti le whaasoa e tali tonu e whaalava e le ali. A whai whai wa papau le laulau e iai le tali tonunga e tau masua i le ali. A wā o ia lava o le ali e lava matatoe. E pei ona moli maul whai upe lua sfulu a mātai o. Ona ai lea o i lātou malava. Ua mā o ona. Ua lātou fue toi ainga. Ua tumu ai atu e se fulu ma le lua. Laua fionga i le fong whetalai malpa ia o le tātou mauta. Ai sea. Ina ua ave i lea lii whaasoa li ma le lei. Ina ua ave fo i lea lii. E lava matatoe. Laua fionga i le fonga whetalai, e whapena se langona ma se manatu, i le whaasoa li ma le lei o le atua i lon tamau ainga. Ma le popole vale o le auso, i le uti o le whaasoa, i mea ua ia maua, ma ua fua i mai e le atua, e te tau ma le aso. O le tangata soifua, popole pea, ma atu vale pe ale lava le whaasoa. Ai sea, e tupu pea le manao. E lasi le manao. E le whaamali e ina lava le manao. Ai uti le tamau a inga whaasoa mai lea taimi. Laua fionga i le fonga whetalai. O le sini au tu o le tala o le tupe lua olua lima lua olua onu. Samoa tu lai maia. Le tatou sa folau e fautele. O le nei tala o le tupe mo le manuia o tangata anu uma. Sata iala ina mai futia wa sola. Ina ia whaamaua ai lea so. Ma whaamausali iai se lumanai mo ata e au. Laua fionga i le fong whetalai. Ua le na o se vala au. Ai o se tau alanga i so o se Samoa. E mana o mia le folau ma tau soa whaatas. O afutia o sola, tātou whaangalo, ai tuli so tā ai. O se manatu foi, o se whaamanatu foi, i se amatanga fau mo Samoa. O lo whaamanatu mai ai foi le tala o le tupe, o se whea ngainga i le vāo le malo, ma ona tangata. Po le vāo mātua i le aso, ma whanau i le lumana. Tātou tutu la i whaatas.
O le whaasoa 5 lelei mo le lumana I manuia o Samoa ma on tangata. Mai tala whiaunga lelei le au tū a tā ua I lunga, ma le tātou sā folau whātasi. E whaamanatu mai ai a te tātou o tātou malo sianga pe atu tū whātasi. Le malo Samoa ma ona tangata, e fusia I le whātuatua ma le fuafua tatau, o le tautua ma le sila mamau I le lumana. A tātou iai le tausanga whaai ua le taiala mo le lumana I manuia o Samoa. Ma le amatanga o le paia inga lona sfulvalo le Palemene o Samoa. Ua whaamanatu mai fo I le autū I le tātou whaamoemoenga. Ia o tātou manu malo, ma whaaya ina mai whaafitauli, ma lu I tau a tuana I atu. E ala I le siitia o soifua manuia o tātou tangata. O le tūla I mai o tātou a inga, a wale manuia lautele o nuu mālalafanga. O so o se tā la, po o se sene o le nei tala whaatau o le tupe. E iailo na tāua I se tina o lo o tau fuafua lan whaasoa. Ma se a whawhine po le atali o lo o tau wha umala na onga mawalunga. So o se sene apa, ia whai lea ma wha manuianga. E toi wha fo iai le mamalu, wha tupe a wanoa, malalanga le lotonga tasi tonu a lalafanga ma ainga. Tātou tutu lai nei, wha tuatua ma le wha maoni, le wha tinoina o lo tātou wala awina. Ai se ai tā wai le nei au tū. O le wha awa wina o le malanga le ta iala mo lumana I manuia o Samoa, ma wha mautū ana folfolanga. O le wha malosia, ma wha mausali nuu, ma malu pui le soifua manuia o lalafanga, e ala le tausia le lei o tātou wala ngā oa. O le tātou tutu lai pātasi e fausia si Samoa, a wāu ngā tupulanga fau maona tangata uma. O le nei tala whaatau o le tupe, o loo whaavai le whaatuatuaina, le whaamoemoeina, ma le talitonuina o tātou tangata. O loo tātou tutu lai pātasi e tasi le whatu, o loo tātou wala awina ina ia tasi Samoa. Lawa fionga I le fonga fetalai ma le mamalo suyus fono. Tau lava ina o whaamanatu, o anga tau aloa ma anga tau sili, ma maenga tāua, e ave ai le wha mua le whainga malo. Ia tū mau le talitonunga, e whaavai le atua Samoa. Ma ia whaatū mau wina le soifuanga whakeusiani. Whaatū mau wina tū ma nganu mamalu o Samoa. Wha mamalu wina le pule a tangata anu o Samoa. Whaalo alongia le tamali I anga o tangata anu uma, ma pui ala tau wai atu tau. Ma wha manino tiu te whai tangata anu uma o Samoa. O vaenga tā ua e ave iai wha mua. Ia tafi e sea fuala au whaasai na uma o le aisa marijuana maisi. Wha malo sia le tafi e sea o sa wanga matanga mai te tono a inga uma o Samoa. Ma ia toi wha foi le nofo whealufani ma le patau siai o le atunuu. E ala I le ngangana wha alo e whisota iai. Ia wha malo sia le malu o le atunuu. Ma le au nanga le matanga luenga o leo ma matanga luenga o loo iai mata whaioi o le pui ngā malu o le atunu. Ma ia wha amalo sia ma wha atu mawina le sootanga ma tangata anu o Samoa o loo alala I atunu I whafo. Lawa fionga I le fonga fetalai. Moli atu le whaftai ma le wha amalo I le mamalo suyus fono uma le Palemene. Sa sau noa le tala whaatau au tu o le tupe lua o lua lima lua o lua onu. Ai mai se le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Mo le li poti le mai ai o le ilo ilonga. E peo na whaatino ai whaatatanoanga ma mtanga luenga. Ma whaalapot patonga le malo. Whaamalo whaafitai mo le ngā luenga mai ai a. I mata upu sala ngai sui mamalu. O le au tau mawhai e whaamanino, ma whaalau tele mo le sila fia le Palemene, ma le mamalu o le atunu o whaafongafonga mai. O te whaamarurua tu lava I lo vai rupeina o le saunoanga lau fionga ni minstara mtanga luenga tupe. Whaamarurua tu o lea o tatu taunu mai tatu malo longa, a le a maua le avanoa e whaawawai lau saunoanga matanga o fie pe ato e taliu mai malo longa.
O te whasisilatu whatati e se nei tau mwanga whono au whai tula whono mo lana malo longa o lea outi.